Franco ketsika niantso takatrolo ketsika ngary zaza raiky to agnaty rano akato izy toko tegna tsy foky marigny mo atao akory efa zany fomban-drazana ke tsy maintsy ariagna foky raiky amin'zy to angatahigny ndraiky mbô tsy foatiny mbô misy olo hitsimpogna azy avy amin'izay niagny andro hafagna izy mbola hotantsika folerana izy geda anao tsy mila manana aretim-po amin'izy to fa fomba tsy maintsy arahy atsika zay tafiagna aketo ataoko angamba tsisy olo mahita atsika ko andro haligny be magnanto fa io lakagna hely marikitry anay io agnasiavatsika raiky amin'ny zaza reto de le raiky misoy Léopold igny no ariagna ay copinazy zakabe baka izy to hany zay copinazy pingoriny miaraka amin'ny lamba mognosagna azy de balabala miaraka amin'ny lakagna hely to ihany izy ke tsy azon-draha zany tompony lakagna tery ohatra ko tonga zany le korokorotoko amin'ny raha to inona mora rahinao zay afaragnany zany mila afaka amitsika fô zaza io mbela sy mandehandeha agny ma izy tokony Franco tegna tsy foky marigny mino mafotoa raha ohatra ko tariminy fô afaka anao ka ty fagnaratsika fadifadin-drazagna io nampanakariagna atsika ke fa de atsika mitaiza zaza hambagna alefa sakeo zaza io ataova agnaty lakagna io de miaraka amin'ny copinazy Léopold ariagna joro Frédéric tariminy zay kovakez io izy ko magnanjany basy ambela fô izy to araiky to fô tarimintsika fa nangatahagna etsika agny andro hafagna mbô teraka mo tsy hambagna eky zay ko mbola anjara no velogno mbola afaka hita foana atsika ambony tany ty fa ijoragna aminazy ndraiky mba tsy ho maty an-drano na salasala am'zany io tsy maintsy afifiky n-rano amin'ny tanety amza lavidavitra agny koa io ndesin-drano mody agny izy zay ao plaky am'zay tsika andeha oa ary za zay ko nitomoagny nakory eky niany anao niany ka ty azon-drahanay allo tsika andeha fa mbilao akeo io raiky aminay fô ndeso azala tsy ana marigny baka narary zika izy banjagny hitomoagny zay mbola akeo fa io tsy maintsy hitan'olo fô io rehefa mandesin-drano tanay fa nandeha gn'ividrano ary lakagna aminday azy io ampinolo raiky aminao so de magnaraka raiky mitomagniko marigny izy feo zasamena mitomagny andro haligny be ty zay za mazy toky ampinonony zay atsika tsisy lerany ijaly zany satria fomban-drazagna na raha ke raha ohatra ka tianao raraka raha ampelatanantsika tarimitsika fôka izy dereny ambilatsika jusque tsika mantra velona nagnarahantsika fombafomba trizay edina tonga atsika mpanambola magnanto ihany olo jiaby amin'ny tanagna ampiarahantsika akao tsisy tsy matoky atsika matoky aby ary au contraire misy mitrambola ampisasany satria atsika olo manan-draha loatra ambila aminjay ny koragna zany fa marary fonahy sady makako lohanahy zany voloma aminjay ny tomobily fa tsika to handeha zay izy esono agnaty lohanao ndraiky agnaty fonao fisian'igny zaza raiky le raiky ampelatanantsika io sisa minimina igny zay ageta izy zay zay ataotsika allo raha misy wa anakamba tsy maragny feozazamena mitomagny amin'ny lakagna rô mbô ndao de zahavo azafady zegny ndray ndraiky tsy ndraiky ologno dobo ndraiky za ndraindraiky karaha tsy mahita ôlo fa karaha maragny feozazamena fô ndao ro mbo malakilaky zahavo malôha ary tegna misy feozazamena marigny zegny fa za ndraiky nandiniky mety dobo tagny de maneniny zaza io de zazamena am'zay nabalabalany rano ko tagny magnatô anglaza andivarigny an-drano akagny hilama agnatiny izy rô ke tsy gagan'olo amin'ny tanàgnatsika managna ziraka eto atsika ko mitarindra zamena tampotampoky za amin'ny olo tsara bikibo zegny mikavadiky azasana lohaka raha magnano zegny fa anah ko hitandregny baban'ologno aketo fô amanagna ziry anah rô tsy haiko takomenagna anah hoe satria hiasan'olo ananava anah ko zazamena zegny ka anjaratsika hazotsika somatsara zegny agnaty lakagna rô niagny fa za hihagnagny ary ndaba senao fa izy ndraiky ko hazo tonga de efa tarimigny fa tsy ampafantagnitsika ôlo hoe itsy zanakantsika moi ary patalognanahy mo tsy lagnana andilomagno amin'ny ranomasiny be oi oa ary tegna maro ary zika fô nadihako vadiko e anoha alako malakilaky izy tô malô ary mbo malakilaky fa za zay fa henjantagny so de efa boka regny n'olo andafirôrô so de lendre fogna ahe i matozy nagnano i vadiky mety afanjaratsika zy atsika olo fa tsy niteraka efa izy zay nagnakotsika ho azy atô tsy maintsy nitsika fô igniany za zay fa izy agnatin'ny ambony vato ke tsara be za somary manisy ndraiky izy zegny fa andeha fogna oatsy baba mbo manitsy alaranto fa raha ategna tsy niteraka ke ampôtina olombelogno
Ary manonja rano zany tsy mety averoko ny lebire maza zany ndraiky fa komanso gaga Ara tegna ologno zazamena nanakôry mazoa hampitsika ravade olo izy load olo tsy naty zany lalasa vaiavy zoa avekanko amizah azy awô ary malakilaky fa tiako hezany re misaotra Zagnahary ambilantek to fa atosika magno feky lakina tondrisika tany an-tanety fa velogno aloha tegna havotro nahazo zaziky ndraiky to sorana Zagnahary tegna mary zaky zany madamo nakapaka efa hitako fa tegna fa hena fanambady nefa ndraiky izy maboso miteraka mba hafahafako izy fa izy mo tianake adoko kafa sarahana tegna zay tongazo zaza wana bir losondoatra anao igny mandeha nagnavagna hely fa somary lalindaligna amin'ny tany misy anao igny nankôry lalindaligna amin'ny tany misy anao za ia ary tegna lalindaligna tany misy zah ito ary ariaka ranomasiny to ndraiky manosiko zay mandeha amihiny fo ary lakina to mavesatra mary hoany Zagnahary ambilao atotosika somary manavarabaratra agny izy to avy amizay malakilaky tody karaha misy raha manosiko misy lakina tondrio mbo mahery fotony zaza to ary izy to ndreny tegna misy taratasy miaraka aminazy to mety copie ngamba zaky mozio wah anazy beky mivarigny andrano fa mbola laligny aminake io ary malamitra ko faty mariny anay ary mbo malakilaky baka ana mbo monitsahandrano akao eky tonga defa reso aminao agny tady to hagny igny andasy basy maloha alaiky zaza to ary vakio taratasy miaraka aminazy io ia ary izy to ndre mety ary tegna copie andraso somary vakiky karaha izy toy joro Paul iny tsara beo anody makeky zo akao mbola voataraka herignandroko ny araka-ny-dady to andreo andasy basy vakiky Joro Leopold ary agnaragna vazaha mihitsy kony zany reo tegna tsara misy agnaragna zegny ravady ary tegna tsy voantsika misy agnaragna zegny fa tonga defa tazomitsika amizegny fo mety maboakasingaha zegny ary andasy to ndesintsika an-tragno fa izy to andeha nintsy tegna marigny zegny ambilava sy lakina to abalabalako magnako fa za fogna mbola magnaradia ataoko zare tompony zaza to agny ambila atosika akagny ia marigny ediko ninazy ane tsy defa baka tsika idiranandreo amizio Zay baka nagnatsaroro mivady efa helahela zah marigny raha fa misy raha tegna tsy normaly amin'ny tanagna atao kedika zagny manakory tsara zaminare ka o misaotra ana maloha chef secteur nagnanto zay ho aminao ato fa izy lo zaza volagnina zegny izy amin'ny madamo ihany zanakanjovy aminare zanakanjovy asa izy tao bela ampakarake amin'ny agny ambonimbony izy tao ambarany marigny lebiry azafady chef secteur zay to ambony entra izy to satria zay hely to ndesiny lakina avy tagny tamin'ny rano tagny de zay ndeha tan-dranomasina igny nahita azy de mbony karakara azy ia marigny raha volagniny madamo zegny izy ko tsy zahay azy io chef secteur tsy hita vaty zahay hely io zahay zegny mbo isoragna be zegny mbo nandray ho azy raha zay mo haraka hitantsika fiarahamonigny aketo zay tsy zaza de nalainay foka izy nitarimine ko misy raha magnano baka ambarako ana lebiry ndesiny ampitondra amin'ny tanagna tsy zay re magnano foagna fô igny mampigatra imbarako anao ia marigny ndraiky amin'igny chef secteur fa to misy taratasy miaraka tanazy avy tagny copie izy to akato agnaragna anazy abady tegna mbola voaherignaritra raha zazamena to ary Joro Leopold agnaragna azy to ko fa misy agny le misy misy zavery tonga de fa aminare fa tanimboagna aza firafira tagnagny fa manahiragna tano aminare keto fozy ary ambarako re koa zagny i ko tsy aminare io tegna mihomagna fa tsy maintsy tsy migadra reny madamina tegna migadra makatra taninarivo lastekiny na zahay mbo ravoravo nahazo zaza ke to tsisy lerany tsy aminay izy to hitana aminay fô izy to zahay to tsy agnary izy to fa vao hitarimy
ampitoviana tahaka an'izany kanefa. Ya zay doko e mety mahazo mandeha rehefa efa likoragna ny savogna rizy. Ia misaotra boky amin'igny chef secteur fa zahay malôha hitsidy kely e angatadalana. Ninay jiaby igny chef secteur e. Ya ye mahazo mandeha. Zaza torony rapapany tsy tariminditsika aketo amin'ny rano aketo fa tariminditsika miditsika antsoihy akagny e tegna marigny. Tsy possible aminakà malôha zegny madamo. Alea malôha tsika mijongo atao fa tsika hitarimy zaza igny. Mbô izy midikidiky atsika manonga akagny. Sahenao akagny ry mandreny izy. Zika tsika tsy zipo atsika amizazamena. Handreraka zabaka fahitako anazy zegny. Marigny koa ndraiky zany rapapany e. Ke manomboko zay na fa ba sy mitonga entana antsika mandeha antsoihy akagny fa za tsy handeha akagny. Ia amin'igny ndraiky vadiko mahazo matoky ana. Zaho tegna hivarotro za komasy aketo. Ampedany kely nare miaraka amin'ny zanako io satria fa mitovy raha zanako sy manomboka lagniny ihany fa tsy solomay babanzio koa tsy za. Tagnoniako amina amaregny ana fa mandeha antsoihy mandeha mividy zotiny izy tô lambalambanazy sisa. Izy boka fandigna amin'igny ndraiky boka vadiko atao tegna tsisy ronomigny izy tsy haiko regny rononom-begny regny tiregny amegny azy fa za marain ndraiky tegna mahizikiziky za fa mivelakagna manonga antsoihy egny hividiky zegny. Raha haikiziko amegna rononom-bengy zazamena tô e halagny baka fahitako izy tô. Ary niano tsy zegny fa faragna azy niany risika hoe satria baka tsisy ronono atsika. Ndepinao ny mamany taboavy ny fariparao igny tsy possible zegny alelesentry angala rononom-begny fô tsika maretigny igny de igny ampiansika azy de marandraigny be za manonga antsoihy. Tôrony tsy ameko rononom-begny rony zaza tô e. Indao faky mamany laboavy igny mampinono izy tô niany fa malôha fa tô tsy ameko rononom-begny e na tsy te rononom-begny ke sintrika zaza tô te rononom-begny. Ary lôzika zeko andeha amin'ny laboavy nampinono izy io e tsisy roaroa rifely aminaka amegny azy hividy ronono boka tsika i. Wala ke mampinono zaza fa andoavam-bola nanao de ke tsisika sa ifiampiagna ake nononay ve boka lio ake ampiagny zaza i. Lefaka anao io e arambilà fa basy za andeha akagny e. Fa izy ndraiky marandraigny be za fa mandeha magnagny vatolako megny ndraiky tsy bakigny re antsoihy agny mpo de biagna zaho soratako amin'ny taratasy tsy raha fotifoty zaza jiaby re fa tsy haiky madamo e sosoratako ake be taratasy dobra vidigny akagny e ata commission tsy haiky tamankory telo zoro regny bandy tsy haiko poudre de magnano raha tahaka regny zegny. Sorongona mizaha album io ka Frédéric tsy lelena mandeha mivolagna papanareo mbô ampianariny chauffeur tsy raha sôro mizaha album io aky. Tegna misy raha magagaza marigny ato mama. Ino natonga sary eto ndre sarin zazamena reto karaha aroa ary izy reto ma sarin-jovy. Wa sarinazy ka tamina mbola zazamena ary mbana nangala sary mama olo taloha ezaka le sariny zazamena roko zany mipetaka amin'ny taratasy to ke zay zany mama sarinakafa zany zy nefa izy ndray karaha zazamena roa. Zaro tsy mahay magnazava raha aminao andatony papanantokotany akagny. Tegna misy raha tsy mazava aminazy to ndre mama zany mahatonga za tegna magnontany are amin'izy to e zavy tsara baka raiky to fa mosiny are raiky to hafahafa ave koa raiky to magnanjany koa tsy mitovy. Dininare koa ma satroko amin'ny taratasy reto ndre araiky menamena araiky metsometso tsy mitovy. Izy za madiniky zy mama tegna tsy sarika zy mety zanakanare taloha tagna zy fatanare zy zanakare fo ary fahitako zaza reto ndre hambagna mihitsy izy reto. Zaho ialanao ndana mandeha papanao kongotany zy fa tô tsy tegna tsy mahay raha mikasiky io edy e. Ambilaba sy indesiko amin'ny papa rô mihitsy sary to agnontaniako azy. Geda marigny na Frédéric e tsy mbô henapaka fa na ihambagna ave raiky aminah nariane anazy efa geda te heny marigny tsy aloha mbola tsy hambary. Aza avy aminakato papa fandeha sary to fa tegna tiako eo. Le zalaty atako fa mba hoe ampianary chauffeur amizay za papaka resaka sary io mampanahiragna alohanao ino problème amin'ny sary io ino. Na de zany papa fa tegna mba tiako hoe momba ny sary to fa tsy mazava aminaka mihitsy ary izy to ndre sariny zazamena izy to moa za sa zanakanare taloha tagny. Zao izy Frédéric za tsisy raha koragniny lava aminao fa
sarinao tamin'ny mbola kely io tapitra kely magaga zany papa zazameny izy tondre aroa ke sarina kaby zany zare roa i sarinao aby izy roa io dia napetaka lesy mba lefa solavitra saigny Fredrika fa za atao marikitry be magnan'io inona mampiasa lohanao amin'ny sary magnan'io mba nahaiko olo nangala sary to taloha tagny aiza sarina karaiky fa zare mipetaka roa i zaza miasa loha amin'io lesy izy koa fa tsy zany kanare hafa akagny ravoravo zasiko za fa zany kare zany raha tokony ataonao agnaty lohanao tsy niteraka eky zay ndraiky mamanao koa tsy anao ary tsy nisy fandroany sy fantelony eky indray mitoraka ihany dia anao zany joro Frederiky zay ando amin'izay anao magnano akanjo rô anao ampianariny chauffeur anao fa maro tôbily ake na inday tôbily tsy hainao ngia ata manakory fana fananany babanao reto aminao aya tsy magnino zany papa ana tsy mba magniry mahita tovy la mitovy tago aminah magnano chauffeur ny tôbily tsy kekery amin'io ana na melo izy tsy hainao narô ho velo lova tegna ho very lova anao ko magnano io dia tana tsisy olo andova fananana jiaby reny koa tsy anao tsy mamanao tsy za fa anao tompony raha jiaby reo ke na inday raiky amin'io tsy hainao Frederiky ndaza pasy ampianary papa mba ialagna amin'ny malomalo zany zay dana magnano akanjo tonga dia aboakako antany igny tôbily raiky tao malao yaya zalahy koa igodagna moto nazy io tsy mila koragny fa tonga dia minday moto mibalabalaka agny tsy haiko raha tsy indesana tôbily marobe ake makalefako olo wa alosa Frederiky teo igny losy nandeniseko izay avy eo agnano lamba fa andeha ampianariko chauffeur izy so dia mbo afaka ambarantsika Frederiky amin'izay leha raha mikasika azy fa izy ko ny tegna mangitikitiky za tako ny vampagnotonagna tamin'ny sarinjare zazahamba igny ary za mivolambolagna zany aminazy mitsy malo anao raha tsy efa izy tegna fa geda manoka an-tragno zay vao azontsika volagniny zany izy so dia izy andany fanana hitady le raiky hambagna aminazy eo am'izay tsika sahiranay rehefa samy mavelo tegna zareo roa agnoagny agny koa mbola velogno le raiky igny hay be fa tsisy lerany tarimigny eky zareo roa am'izay fotoagna zay fa raha ohatra mbola tarimigny akato zareo tonga le problème neritreretitsika hatrizay zay ajanona any maloha zany atao votrany tsisy za boka raha mbo magnontany fô Léopold izy nijibika atrano agny izy dia nindrilako misaboho zegny volagny taminaka tsy fotekagny zaza i za kony gaga amigahigny za tsara tolo nagnindrilako misaboho ary izy efa i raiky nazony te i aroa tsisy lako hely lako marigada aby re mô nintsika tsy ndraiky mbo misy agnandraha eky amy zaza igny nampatahotro zala matozy mahadigny nijibiky tagny ko raha tokisany mety fa dininy aminazy tsara be raha magnani iko bebe igny aminao agny alfa sa toko raty fô agnindriako sanany wa Léopold ana io madigny nijibiky agnatin'ny rano ka tsy ho fatana io amin'ny farany mama sakavy ambarako ana tsara be mama tsisy androny mihitsy Léopold fotendrano zany efa za tompony rano to fa ilako babatso de votro za rô somary gagagaga amilako magnanio efa somary ela baka niasako tamin'ny ranomasiny toy ilako mankory ka raha magnanio akazanako ibaka lako malandy fô zy baba fô izy nandraha geda fô tsy haizanao azy alfa sa to aminjay koa arato io atao ino akagny marato Léopold mitantandremanao raha iko fa maizana zaho mijibiky amy rano ka zaho fagnindindry amizay koa zay lako akory mana baba tsy agnaraka za hely jibiky lofo na za dobely tarola fa tsofo mijiabo feny rano fa gidragidra zany ndafo anako mahery wala Léopold lali lafiky la vitina mbo mitonga salaka laha anazy anakao aleleo be na mitonga laka bon zao izy mame koa fa tsy amaizanare zany arato zany ambilafako za ampiasa sabohanahy to agnatin'ny rano ato fagnindrignindry ato zahay fô tadio fô nine lako azoko jiaby akato tsy maintsy amilohanantsika tegna fô Léopold aza mandeha zay maloha afaka 5 minitra koa za mipody ngiahigny
maloha risika tegna misy raha mipetraka sa mandinika azy satria za sany taolagna Egypte kagny tsisy raha ndesiny ke mahady agnatin'ny 15 minutes zegny mbola magnindry lako izy amin'io fa zanako nandinika amin'ny lako raketa be to mety lafosika efatraligny izy to efatraligny baka zare jiaby zeo atavanao natao ohatrino mo ara za fa tonga dia hampidrika tiny classeur kone izy minday magnaraka be za fa izy mbola balantsegny mandeha mandafo tsonjiko bokony azaka tontarimo za zegny tegna nagnano tsonjiko ary maditry mariko fahitako ny kely igny itonga anjaraamisika baka zigny za ndraiky mbo magnontany mbo zanak'olombelogno marigny ndraiky zigny tsô de fogna zigny zanaka biby pa zanak'olombelogno igny tanamo igny ko biby niaraka taminazy tapampanjakagna aregnaragna amin'ny evasotra ta tsoro Léopold ino ko raha mpisapisalohana aminazy zegny aza miasa laoky am'zegny fa izy igny olombelogno igny awô agnamboary basy lako reo izy miboaka andao avake fa tonga de fa izy are ke lahanaovako azy fa zaho tegna tsy magneky ngiagny akaiky rano soy agny za raha haiky raha tany raha magnano igny anivonivon-drano ma izy dokon-drano mbondesinao makitrantsoy akagny igny koa tsara nahita tôbily zanay mety ho sôva sofigninazy hita raha magnenoneno magnano zany po nahangala baraka za sôva azy be magnano igny be hindrigny amin'ny bazary jiaby antsoy ka hampidiko problème aminakahy ana izy amin'ny aminakahy maloha manokagna ambilafo izy midoko atao managna azy reto izy mpangalalako za mandeha mandafo izy akagny mbola tsara ma Léopold ndraiky papa Léopold aiza fa mo Léopold tsara izy mandeha mijipika agnaty rano aka koa ane ma wala tsy ho setriko akao eky raha magnano igny izy tia maloha tsara sempotra efa fatany zay pasoma anazy izy ndelako marigeda bitanazy izy regny iny magnano tsika amin'ny lako baka angiahiny ma mariny zany nisy fotoagnany zahay tambadika tamin'ny kinga tagny izy nijibika tagny igny nindray mena heliky geda be zay na za ho za ndraiky ino mo raha ifandraisanare ndraiky zanako izy boka nivolagna tia za keny any boka rendez-vous-nay ino tsara be mademoiselle zany ka chef secteur anao mipitra tsara anao voyavely to fa za tsy tikitrokitra miaraka amin'ny babanao hitanary ka ambila maloha zahay mandeha magnadika ana amin'ny papanao akagny avena fa mandehandeha atao fa papanao igny zay rony misy nihinazy pa ray aman-dreny ane tsy maintsy asiaka fogna matoza mandeha atao aody fitiavako zanakanary igny koa tata iso agny koa moramora keky tegna moramora ely lapa aza mandeha kaiky nave fa tsy haiky diany vaiavy to moanamoro havy zaho tsisy rôko nery papa ka sambapomezana lako hely tanjare rô rô tia makoba ndraiky moa babanao maty anjare zare tsara mifidy naza be ry tsapatsapoka loatra ana leky tegna mila mitandriny tsara be nangala makoba zegny fa dignina fiko izy ary misy torany lekely amin'ny vodiny raha io aka kapôkako i papa aza magnano raha magnanjany areo zaha fo hitolomako raiky aveke fa raiky ta zay tegna tsy tiako raha natany ambilazany fagnindrigindry aminazy agnaty rano aka koa koa tsy azo sery ambila fogna mangalalako tsotra fô fa zay hoatiko nefa tsisy rô zany ira tegna haiko mangala reo zay za fa izy koa matendrano aka zanako rika za tsy mety miala aminao satria ana mandrobodroboko izy mandeha andrano aka za ko nefa nivolagna taminazy aleha ke fô meza zahay andeha tany rô fa za sany raka zijibika agnaty rano ambilafo izy palosino akagny fa makoba zao koa aveke tsy ninare fa nao ameka raiky amin'ny flo malandy re ndesy tanakaba akagny raiky helihely ameka nareo akagny ary zany tonga de ndesiko feky arana ndraiky maloha aza bendriky miaraka amin'ny zanakanay satria baka mbola tsy hainao nankasitrahanay na tsy ankasitrahanay fiarahagna anareo misaotra lako mameza fa izy zanako sy mara mitanana hely di ravady ino mo le tegna tsy adiapana vaiavy hely tsy tiako feky baka zigny vavavany papanazy tamin'ny teto igny baka tegna tsy tiako raha tanzigny koa fa vantagna atsika zanakanazy amin'izay amprisiny miaraka amin'ny zanakatsika za tsy tegna naravinanto raha magnano igny tegna zafady sady vaiavy igny makoao mena volo tsy tiako fogna eky rariny baka izy ko ho mena baka volony atao misy menaka rano masiry baka ny maboky volona sy mena io ary raha to vavy makoa mariny
Frederic za tô tegna tsy andeha hidriky aminareka agny eto fô za mandignena oazy ke ino moa liana raha tokony tsy hindehanana aminay ka ino maratorana aha tsy zany boka fa za tegna karaha matahotro be zay za andeha aminareka tsy solo asiaka anaka ary za matoky zay ka aminay ka mamako fô ka afa papako mbola tsika aha tsy zany boka zy Frederic fa hadiny ray aman-drenitsika taloha regny haiko be tsy ety afaka andohan'ny papana ndraiky mamana regny ary za mino fa mbo tsy ho tiandre koa za satria azany kandry zany liana tsisy problème ray aman-dreniko ndraiky ray aman-dreniny niady atsika mifankatia mety atsika mifanambadana possible mampiavagna zareo za tsy mba takotasaigna raha zany izy koa koragnany mamako faran'izay Frederic ampafantarikena za mino fa na za mety tsy ho tiana mba ambara zady raha zany lianina tsy zany boka zy Frederic fa izy tegna nagnozogno za mihitsy ambara za basy ozogna tany anazany ino ozogna tany mamako zaha anao izy koa mbola mitambatambatra amin'ny fianakaviagnany ologno regny anao izy tsy hiteraka mandraka zay ozy izy ke zany boka tsy tiako le za tsy hiteraka zany nanakory lianina izy zany tsy hiteraka zany za izy koa mbola anao edy olo iarahako tsotra zany liana irahandreo ampody zany le ozogna tandre fa za ndraiky zany hiezaka ampifankahazo ray aman-drenitsika roa zay mandroso amin'izay na hidriky za fa za toko fa aveka za présentegna mamanao hoe sipanao atavolonkafa be za aveke marigny mo papanatsika ato zany izy am'zany koa nafa volaniko amina izy am'zay mbola tsy kato papako fa mamako fo antragno zay ary anazy so za matahotro ana fa za koa tonga kana tsy présenteko hoe sipako fa atako namagna fo zany mihitsy ny tiako mbola tsy fotoagnany hagnambaragna raha magnanjany amin'ny fotoagna zikewy mandroso ana andraso hely maloha fa amboaro sy maintsy fezigny tsiritsiny maloha fa so magnekitry amboaigny ka mo masiaka many tonga de lohan'olo misy atany vavaraiky zany eky matahorako zany ale pitra tsara midira am'izay na afa voafehy tsara be ndraiky tsy ho de mbola voditro lahe ifa tsy afaky io agdasigna amboao i lahy mbo ino eky ntarimiana re raha magnany raha tsy manjary hoanigny raha mbo tarimigny akato amin'ny hinagn'olo fa raha tany mbarina moramora mo nividiananay io koa nambarako namande amin'ny 5 millions kagny tsy tsoroako mividy fandroaka amin'ny vola magnanjany za miholo lefaka azovimo zany za fo zy mama iveriko raha fampangalatra mandroso liana ana io ka mo misy namagna misy namagna zany re namako zy tonga de fandeso amin'ny salon ka maloha izy fa ave za aveka mbola tsy tonga de ndesina misambarana fô nampidirina akato mila hitany masona zay lianay namalo tsika andeha amin'ny salonnay kao avetsika miresaka za zany kondro ambory so de fô za avy ato voatora alika lahy maty eky za Frederic ary akato Frederic mbo ndraiky mihinam-bary raha nanakory za ndraiky ny mahita raha an-tragnonare reto raha tsy ary fihitako abe manandraha ro re io amin'ny ampoule karaha vazy zalahy anady liana zay miasalo am'izany tadi tsara izy ko tegna fanambady atsika nintsika biraha reto zany eky fa nefa tsy teraka azovy mavahiny akato zany salama tompoko salama izy mama liana namako izy kosa liana mamako faly mafantatra za mamano Frederic za koa faly mafantatra ana finamanagna nare mo finamanagna manankory tsara be azaveo edy ale mama tonga de fa tsorogny ny marigny tsy olakolaka koragna izy zany mama vinantona zany sy hoanao raha koragnaky tsy haiky voilà zany tsy ratsiratsiran'izany fo eke tonga so ato an-tragnonay ravinanto zay ary papa mama mamboaiza satria baka mbo tiako mahita ravinantony koa izy papanare losa andeha nitady chauffeur amin'ny tomobilintsika mbola vovita akagny raha soko tsara zany tsy loso lavitra izy izy loso lafo zay mety fa ho afa elahelako nandianan'izay
ialana amizay keto mame zay io andeha amin'ny chambre ndraiky agny fa mbola lava be baka koragnanay roa avia Awo, mila mihinagna matsangy ato ravinany to ave hitan'ny papana. aza matatro rehefa ariva mihitsy zany zivo mody Iya mama tsy magnino fa mandalo ato balo zahay hoe. Ya. Zany ndraiky papay mbo hena ndraiky raha diantsika amin'ny magasin ka to ha akory mana zany anany nitondra za to e tsy hena tsy haiko marigny aza aveo aminah edy ino marigny raha diantsika to tsy zany zy papa fa tsika to ividy télé ave congélateur aveke subwoofer zany raha diantsika amin'ny magasin ka to nagnankôry tsara lianina zany ane zanako tsy latsika 10 millions ary za to volandesika 5 000 edy wah ino maraha matetetrina aminjany papa zany tsisy raha mampamborina za to kato 2 arivo edy vola agnaty posona fa tsika to hidrikato fogna amin'ny fomba kory moa zao antsika zany ana zany mijabajabaka hampiditry andro zahana inatantsika fandraven'ologno regny eko na zay indesina ho ato za atsika ne tsy vola zanako e afona ave mahita azy papa fa za to tsy hangalatra ary tsy handrava koa fa inenagna amin'ny tompony ampatsotragna ndao ary ho hitantsika eo zany tiako ane tsika mbo hanandraha sady za koa fa tegna araka série marigny za io sady ligue des champions zay efa mandeha bon zao izy papa tsika hidrike kato ana tsy mila mivolagna amin'ny patron kato za fo minenagna tarignasanare fô zay raha koragniky sodena ovia siahana za ndao ary ya mandroso tompoko salama patron ya salama nareo inona no azoko atoko anareo roa tsy zany zy fa zahay hoy misy raha vidigny aminareo akato ya marobe izy ato zareo misy télé ato misy le congélateur misy zavatra maneno koa ato zao basize tsy zany raha dianeo ato fa écran plan raiky edy 32 pouces aveo congélateur 120 litres ave subwoofer ma 20 be ro hagny zany raha dianeo akato isa manankory patron za azoko kontiko 15 millions totalin'izy ireo zay atao facture basize fa Frédéric eve aveke mipaye azy zay Frédéric dikan'izany andesinao entanako fa mbola tsy ame vola zany anao wah afa hena bake ndesika hentagna aveke Frédéric ave aveto Frédéric mo tsy hena zanaka ny patron Franco zany fa izy edy zany le mpindrendre moto mafy be draso aloha izy atsoko mademoiselle fa tsôdy fenay tiako hafa baraka eto za ma izy to boka izy miantso amin'ny telefône nana to ampandresika ena mihitsy izy to tonga de resiko allo mandresy io ya za misy ny ty ya tonga de fa mezarezany le raha ilaindre jiaby akao de za maefa volanao ya sotra mese 15 millions totalin'izy ato sy maninona zany etsy na 20 millions na 25 millions faiky fô zany ok are ty telefonanao mademoiselle nanakôry sy tany ikehiny sa tsy nikehiny tonga de ajostiko ny entanareo de andesinareo amizay izy za bokarô gaga ana tsy etoko za moholo mpamitika amina anao zany ny mademoiselle vadiny ologno tiany fô mo mbola tsy vadiny atreto aloha hoavitra amin'ny fiainananao zany mademoiselle fa satria zanaka ny mpanambola amen mbo tiako tanteraka za zeo zanako tsy mizaha télé amin'olo ambadikitsika kaiky fa tegna mahampy mitsy agdazagna télé eto ary zay ina misy raha notiniagnana hely misy raha tsy azo karakory tsara mikasiky Frédéric tsy haiko izy te karaha nivolagna hoe zanaka Franco so de mbo Franco le nandravatantsika igny zany tonga de efa janony izy koa zanaka Franco le nandravatantsika igny janony feragnareo papa koa mampimoe tsy etiky Franco zay raiky fogna ny managna agnaragna zany aketo marobe ny tompony agnaragna zany tsy Franco le nieretseretinazy zany izy fa Franco hafa be mbola ho hitanay io engany ka tsy Franco le nieritreretiki aloha fa voahorogna entegna atsika retindatsika le harivo aminaka agny aboaho aveo atambatra amin'ny
roa arivo aminahy akato agnetantsika frein taxi. Ary tegna marigny zany ampalakilaky atsika. Sady retiko ny tsy tonga antsika papa ko tsy taxi namagny. Tsy tonga fo. Ary hitanao ane tokony angatahana vola hely ane Frédéric zany anaovagna rô zaziny raha tô fa tegna satria misy vola izy zany ke. Calme na papa zany efa vita fa voahomagna bra jiaby zany fa nandifasan'ny vola agnaty compte-nahy akato. Za ko après midi hoagny za mandeha mangala izy. Ya ary magnomagna fogna ravinanto zany. Izy ko ny papa tegna tsy galigaly lalahy tegna misy fotony marigny izy aminahy. Tsika to tonga teto moi lavitro anao antsoy ato ye ary efa antsoy mo tsika wi baba iya efa antsoy mitsy tsika i atsika zio atafiampatsy moi so madoko zala hetoniany maro toko baba hologno to e antonianao ravinanto fa mo i matetiky makosato miaraka amin'ny papa marigny mo zany ndreka efa mazagna mandeha atona re ndraiky babana sa mankory Maseri el tsy sambolagna rô ke io sady efa eto mo antsoy sa mbola misy tanagna raiky koa rô hany tegna antsoy aminazy ma atsika zay koa miakatra ambony ka bazary be o ka antegna maro olo ao za to amroa arivo zany ke mankory zany baba mankory fa tana fisikina ko yaho tsy mafimegnamegnatra ena ke tsy zegny ina kely tonga na hoagny fo inyany ampatasana ho azy Kezi mo papa tsara ndraiky nandesinare tany Suisse atao rangona hologno azy mbola mpisambo an'izy io ma ary ndraiky tsy lefa automobile eky izy tony any fa baraka latsika tony any hitantanagna boka tagnan'igny any oy tobily zany amo raha tegna mankory loatra andesiky sabohana amin'ny lakiny fa fampitanga tsara zay ro lahiny any to hangala baraka zaboka na zegny samboriny police akagny anao itotogra marangitra amin'ny lalagna jiaby izy baka andeha nyekitry za ke tsy tomboka sabohany tobily zany mo magnekitry amina lefaka anao io zany ko tsy magnekitry ndraiky ponisy alohatsika so deboka magnekitry fa fampatagna tsara be zay ro lahiny any to bon azaka to ekatra antanety azaka ronahy ngiahy samy mindeha araka tongony mihentaka reto fa avela aloha kagny atsika mihinagna hanigny manandraigny hely agny atsika zay vo mihinagna lasopy oy lo sopy baba raha fa lo zany baba mbola hoanitsika fa ngia to mara lefaka tsy lo sopy ngia fa lasopy zalahy mo hinagna raha tsy foanigna feky antegna to hela miela allo de tsika ya kuveto fandesike are magnaraha vefare za faroza mandigny ery giravy marigny hoanao amin'ny antsoy toy antegna amin'io anaty trano ndraiky ninagna lasopy zany niany atandreo misy le sopy zany niany zala raha koa tsara vitantegna tsara nohantegna tsy hoanigny hidiko eny virusy magnaraka baka zany niany za tsy hinagna zany oa baba ary karaha nantototry amin'ny irosy izy hely rolikirika mo raha misy havany sa zoviny tsisy havany fa akebaka izy mbato lasopy zegny olo homagna zany ka mo raha mantotro magnanika raha antragno ambarako raha mitsanga magnaradalagna ko homagna zany agny ambarako raha ohatra olo mihinagna vary magnaradalagna ohatra amitsika agny olefaka boka andiaha tony any agny boka na mahita azy aza kapakapo latro fangala baraka zany na niany volanky ary reo zany hoanao rikategna fa zanatany marigny amin'ny antsoy toy zare tonga de nantotry mantera denao aza mikapokapoko magnanimbo mantera mangala hondraha hely afa natako lasopy 3 izagny papa ya tsara mihitsy zegny vo meka tiako zegny zay misy tegna hambo tsara be izy amin'igny maty niany ade akory raky nindesiny viogny na tsy piangiagny nandeha igny papa alô tsika lefaka le ompole moto zigny kwa zany dika zany mily moe asan'ny motory
Oh Léopold anara mampitsitsiny zaho e ko misy raha tsy haingy ahy bisibiseo aminahy antony aminahy fa aza mangala baraka za aketo fa havy lasopy rô e ary efa manaova pare tsara e tonina oe hafahafa sotry ny re zany karaha fanirangirang tiaka ikilelanahy misy tony e tiatiaka ho anao sotry to akory to ihany baba anara mbo aminana fogna e antony avadinavy aky raha kofa tsy hainao mikasiky zoa fa azo antony agnazaky fa za hinagna hagnana tsy ampiadina raha hinanovanika baka anay niany parakibinaka kapokapo santateky ya mazotoa homagna papay mazotoa homagna série e mo raha hoaniny amin'izy toy andraso ty samaky oui kaka maty atsika to wa mameko rosi we mosonaka jagila za e wa itsangana anazy any raha paty anatao mo raha olo hazonino tokotoko mahafaty atsika e faty aky hinampaty baba za tsy raha magnanto e Léopold aza hoanina raha fa tsy hoaninao e azona kofa tsy hinagna misy agnanarô na miambigny zay voky aveza magnatona arô hegnanaka jiaby lekely roana mameko ny lasopy hoe zao izy baba e za tegna zavy mokoary fo to tsy lana e diranandro ke tsika papanitondra azy izy mora tsara ndraiky nakitra villa tafony somary naneneleko zany tonga legiagno hoe hangala baraka za ifegnonziko baka tegna tony any arô atosiny amy tomobily ya justement sady mihinagna antsika papa sy mamay dia za misy raha volagniko aminare zany laly fasy raha koragna zany tarignesanay za mo tsy mba afaka aminare vola 15 millions ino raha volagny zanakako aty io na zako ny mbola nifagnahy mila vola 15 millions zany raha tahiny vola be zany atao inona vola 15 millions zany Frédéric ya za epaka papa nisy raha nividiky tamin'ny raha vinantinare zay tamin'ny magasin mandresy tareo raha mbola tsy voefa vola na raha vinanto zany tsara hitako zangy tsy tia lala olo ambelanay zany koa tsy hitany masoko ologno zegny ndeso amitankeo zavako malôha wa afa hitako zany kofa findesiny teo e fa na tsy te fa fahitako azy ndraiky tegna tsaratsara hely le vaiavy tegna mbo vovoatra fa tsy haiko ndraiky aloha le fagnahenazy asa manankory zao izy Frédéric azona hoantoko mo fa tegna tian'ologno zany ianao sa fanananay ndraiky mamanao foana tianjare tsitsefigny amy raha zany zany le problème anare papa e sa tianare zany le hoe vady atolotra zany zay vao renkasitraka zany tsy niteny zany taminao Frédéric fa ologno zany mila hitako maso fianakaviny mila hainay manakory velitegnan'ologno regny sao de le ologno mitavandra amelogno fa tamaty regny fô tena miala tsiny amina Frédéric fa raha vao olo matimaty zay tsy andeha avotro ambirevo zany mazava zay ya marigny ndraiky zany Frédéric fa izy ko olo mijaly zay tegna tsy mahavita e mizahava le olo manany raha mpanikariagna kagny maro be zareo agny papa sy mama tsy nare ny nambadologno zany e tsy nare iaragny am'izany fa za samby mandindrika ny moaviny atsika ngia tsy maintsy anao hitarimy zay ndraiky mamanao to igny rehefa antoko zay izy koa ravinanto mandreratsaigny sady ravinanto tia tegna akeo mijaly zahay ary fanananareo tsisy dikany fa raha avy amin'ny fotoana fo indrindra karaha zany Frédéric agnaty lohanao hoe iaraka amin'olo mijalijaly to de tapalaigny ny any za tsy mahefa 15 millions zany zao ba sisy papa sy mama olo zany nefa antokotany akao e fa le nare asiaka zany za tsy nampidirako azy to fa izy zany côté-nareo izy indesika to amblaza ampidiriko basy zay zany mahatonga amboa iny ny fifezinao silisily andro matsagna jiaby ty kay zany fa misy olona vonao amin'ny tokotany ampidira atao izy ngia zavako ya ambla basy izy ampidiriky ia le olo zany koa raha papany fandesiny teo e liany nagnarany fa nata présentation taminahy za mahita izy ndriky karaha olo mbo matomato satria ao fisikinagna anahy tegna fisikinagna mihaja zany e fa tegna tsy haiko ndriky le ray aman-dreny sa manankory sa sarotony akagny sa karakory ia to vavava izy baka efa hainao magnindry lamaody mety efa nazy vola tamin'ny zanakatsika ny zetrizetry zay de mividy lamba vaovao ndraiky lamba lafolafo vita e fa tsy haintsika manakory fara-piainany reny ndraiky babany ndraiky mamany agny zay indrindra no tadiavako le hoe anadediako zay ravinanto zay malôha mila mikoragna aminazy zaho afatarako ny zava-misy ana mangina amin'izay fa zare havigny e
Ma Frédéric za Tony antsy ndraiky fotiny papana za zany dreko androna ngorihoro tsisy ty hidrika andakorona reka agny ana fahitandreo hoe magnara za fo iky ave ko tonga ka mbo maiza miaraba olo maiza magnaja zarena izy koa zany ndraiky matokisana fahentsika raha magnano zany fa le tegna tsy tiako fô sode za ave kala voatoralika zany re farany raha tsy tiako atao amin'ny fiaignana izy koa fa magnontany izy valia tsotra fogna satria baka tegna somary masiatsiaka aloha papako zay tonga de falifaso finaritrinao e salama tompoko salama salama mipitripitranao e tonga de mipitripitrana de ame kapila ndraiky sotro izy Frédéric de tonga de afaka misakafo miaraka amitsika eo izy ia misaotra betsaka zay kabaranao avy agny wa hôlo mbola mihinagna andraso aloha hôlo vokigny avy aminjay vao magnano koragna zany tanao katy atsika zeo tsisy olo tokony mamengatra sy atahoragna eky fa koragna ampianakaviagna izy ty matoa izy masaky miditra amitsika ato fogna izy anambady zanakatsika ka tsy haiko hoe inona problème alefasy ravinato alefasy mikoragna anao ary aza miafafa mihinagna aminay ato fa efa fianakaviagna raiky anao miarabanao za tafiditra fianakaviagna na de mbola tsy nisy fanazavana makasiky zany aza ia papa misaotra betsaka amin'ny fandraisanare za tsisy raha azoko koragna eky fa tegna misaotra are zay masoto homana anao zay baka takatra anampisakafoanana ke ana magnindrignindry malao ia atsika diabo mazoto zay fantoniagna malao ravinato anay moa zanakazovy zaha zanakanono avy antony be fa avianay to avy antony be ia aviagny fa avianay zany mety tsy leanao toko zany fa olo hafa iko leanao tonga de naravako fiaranjare satria mafy loatra hataninazo anay teo mbola tsara hitako zany babanao nono zany fa raha iandro any mety tokony mbola andesinao teo koa zany izy mba mikorokoragna zay satria tsy maintsy havy zay de ngataka anao aminareo agny ia marigny zany tsy maintsy mbola ho avy fo handro ahitanareo azy sady zay papa tsy eketo fa loso antogny be ka fa misy raha ampianakaviagna aminjare de loso hoagny izy zany izy io za raiky fo aminay ka teo baka Frédéric nisy vola nangatany 15 millions taminay ndraiky mamanao teo vola zany ndraiky misy ake zany ary manjary megny are fa tsy haiko hoe asa na marigny fisiany vola 15 millions amegny anazy zany na manamana ankôry fandehany zany mba azava aminaka koa makasika zany ravinato fa tsy mazavazava aminaka kony tsy zany zy papa fa azavaiky aminantsy priany basizy izy koa zany ediny za nandeha tagny tamin'ny magasin tagny nandeha nividy congélateur nividy télé nividy subwoofer zany aby raha nividinay tagny de ilagna vola satria fanalainay raha efa hazonay fa satria ratsy vaiavy be hipetraka tsisy asa zany ampiasaiko zany le congélateur mba hivarobarotako hely amin'ny tokantragno misy zahaka tiako olo tsy mantompoagna magnanjany zah tegna tiavinanto mbo miasa karaha zany tegna hita proof zany fa marina fila zany Frédéric zao za raha mamany amezo zare 15 millions zany rehefa avy misakafo atsika dia alainareo mamanareo raha zany Frédéric rehefa ela tegna mifakatoky anareo de angatatsika amiray aman-dreny zaza viavy io ambolagnitry tsy takako papa sy mama ndraotranare za fa tegna ankasitranareo fiaragnanay roa izy ko hainare tsara be fa zanakalianao liany fa tsy zanakanonao zany mofafantarako nonao zany mety tsy nankasitrahanare mihitsy le fiarahagny izy ko hainare fa zanakalianao za ary izy ko holo nisy fagnahy nisy kotrokotrom-pagnahy edy tokony raha mbo ho hainare liany ndraiky lianao zany holo mpianaka tokony mbo dinihinare zany fa zanakalianao za minana série anakana lasalasa saigny tsy zany zy fa za inteny isy raha nalasa saigny za be zay raha nikoragninery papa tegny nafinaritra za le raha nivolagnindreo minana fa zay megnamegnatra fa tragnotsika jiaby izy ty ratry zay rehefa elany elagny ary eto ambony tragno be petranay ty satria zay sy mamanare fa tsy sineninina vitanay tsony ia papa misaotra betsaka tegna ravoravo za zany
ia ke molety moa izy efa ampiatagnanay ny chef secteur tegna vogno maloha zahay natao izy efa tany mijojojona taminah tatoy misy raha tianay ho akato tiany zanakanay zay de vogno zahay hoe ampakatra azy io an-tragno mba hovadiny zanakanay io ihany ia hitany kere vogno amizy kanefa ndraiky za gagagaga izy mo le zaza tsy hay baba ndraiky niny mo alenare vady oa nanakory chef secteur za baka ngia tsy magnontany anah fa re mandre nantaniako i mo le za le tandrantagny le tsy hay baban'igny ary zidriky efa gede tegna misy raha tsy mazavazava amy raha to tsy hay amin'io na holo aveza amin'ny na holo aveza asa zy tsy ologno he gagagaga za mingatagna marigny oay eda ndraiky nine za to mo zala zaza tsy nateraka anare fa raha olo ndesindesiny-drano nagnan'igny agny fo ia marigny ndraiky raha volagny chef secteur zegny zanako izy ko tsy zahay naty na ohatry zay hoe fa zahay zegny mbola ologno nameny zagnahary mbo essentiely nahitana ary zay olo tsy niteraka de nitarimy anah hoe re na tianay natona nitariminy tato giziky na zay gedabe nagnany tsy narianay zao izy iada ndraiky nine za tona ino raha tanare na ino za tsy te zany fa anare fogna babako ndraiky niniky ininiky de ana iadako na misy fitoagnany aby agnambaranare hoe io e babana niteraka ana he mahita za tsara be atako za magnindry makoba agnaty rano za magnindry azy vinoko baka le zalahy ehe tantare fa lasa igny zanako e fa ny fanambadiagnanare to fogna zay nieritreretigny zao zanako e ameko tsodrano nahanambady satria efa tsy raha azo ataoko zagny miteraha fitolahy fitovavy mahazo amikariagna amy raha jiaby irigny hazo fogna efa zagny de fitrofarane mazoto za amy raha tanare zagny ia vita moa nao igny hatopo kely koa naka Léopold karaha zegny koa naka hato mbo marity tokantragno ngia aza mety iady mahaiza mifandefitry ary mitiraha fitolahy fitovavy koa satria anao io daokagny ia misaotra anareo ray aman-dreny edy mboany chef secteur isoragna be fô arahanay raha koragninare zany e antsaka sy andavany vogno zay to hitokan-tragno hitanà ravinanto aza de mamaraha loatra ndraiky anao e satria aprise mamelogno anah fa na de zany ndraiky vaditiagna fara igny fa aza tatro loatra fô ary izy baka tsy maintsy andeha antsoy mazanjagna hivarotro entananare tsô misy atakin-draha akagny anah fa tonga de fa tsisy fagnazavagna vadiagna zany raha fandeferagna e zany avy anohotry hoe olo manambady rôfigny rôvany akôhy mantsigny zy mantsigny koa izy ka mangitry magnano zany tany e ya misaotra anareo baba ndraiky mama vita soma tsara rahanay to ke arahagny antsaka sy andavany raha koragninare zany e ia izy to boka avy tagny mofa nisy raha hely nindesigny hely avy tagny koa aloha kasika iravagna moa keto niany ato moa misy raha manjary gegagny hely e izy to ato ndraiky tegna tsy betsy e fa naha tonga trembo zegny zay fivadiany avy tagny de irahantsika migiagaka hely izy to aloha kasika hitsidiky zegny ao tsara zany iada zaha e miditry botony lako afa misy mena hely kigeda boe zay ka baba arola stay zay nianiko ne tsy atlantsika e geda marigny zay taoko geda zany ia aminay oaty tegna tsisy raha magneno mafiaby regny e fa radio kady ndraiky tegna misy akato e ary barinjaka fogna ato barinjaka silao tsisy resaka selisely dion zegny akato ehe alfaso e fô baba raha zegny mba faresresaka atsika eto sady zahay aveke handi hely zay fivadiany ia amin'igny ndraiky tegna somary asiako baranjaka hely de ke somaza agnetsika raha sanaka hely ave mo zegny tegna boka anaka aminazy le kely Frédéric ohatra ny tsy vahiny aminaka tanomboatsika ty ambara zay ndraiky mamana koa ny tegna marigny amin'izy to rô tegna tsy haiky papa sy mama fa atao tragnony ravinantonare io ndao ary aragny fô zany satria nandehanako tamin'ny place to farany baka tamin'ny 2009 zay ty fa 2020 lavidavitra zany fa nangy aza mandatsaka tsatoko zay ndraiky mamana fa manjary mivadiky zavatra hafa ty fa i lanonagna tokony atao to ihany
I tragnon-dre misy rideau menamena i. Aka zany tragnony lianina. Ya, ka tragnony. Zay. De tonga de ataova kaikaiky ramamany moletry mba ataontsika maro-pagnajagna zare kao mba tsy aka sarosarotry le koragna, tsika tsy mila mikoragna lava zany fa tonga de ataontsika vita malakilaky le raha afatsika magnano fety. Vola tondreko nefa tsy de lafo loatra fa ambonimbony amin'ny saiko to akato e. Ha! Heleky ziregny papa raha mbô ho avy. Halako jala mampavandy zaho aminao e, tegna tsy tiako. Tsy de fô zare navandy ke veke za navandy aminao koa. Tegna halako e, za tegna malahelo. Tsy haikako zany zany ako e. Izy koa zare moa tsy avy aferanare boka zany za tsy de tiditra zany loatra fa ny fiambony zany miendry ny viagna fogna ary makamo zaze tsy nandeha niasa. Fa baraka eky za papa ziregny niany koa tsy avy e. Tegna maty za e. Raha mbô angaviko anareo fogna papa sy mama are koa viato tegna aza masiaka fa izy to moa zany no aviny zanakanare zany tokony tsindrovinare fa aiky be zany ka tegna misy raha mampasiaka anareo e. Zahay baka Frederic tsy maintsy hatsiaka fa raha ohatra koa misy raha mampasiaka zahay eketo satria volany amin'ny tototro lany amin'ny zy. Marina volagniny mamanao zany 15 millions zany atanao fa rofirofo motsiny aminao zay raha sagnonkogno ana inga tsisy raha koragnina antragno aka na araiky zay ndraiky mamanao mivolagna akao koa misy raha koragninao ana zany nday zahay eto fa ana mavita tegna. Za ndraiky papa sy mama tsy miresaka viato tsisy raha volagniny fa izy zany le raha jiaby fa vita fô zany zay vao za mivolagna zay. Odiny atao ody zany zare papa aviky zare zany maro zagnare ravoravaka za zany e. Ampidiriko baka zareo za eto miambigny zare matotra amin'ny sesy salon eto ho hitako zany niany. Mandroso zare. Ya mandroso madamo mandroso Frederic e. Ya androso to niany ke. Mempitegny soa keto zany. Zare boka mama mitarimiko soa. Mandroso atsika fa efa napiditra zare teo e. Salama Ravinato. Salama papa, mbola tsara. Tsara fogna e, tonga zahay to am'le fagnarahagna. Iaho hato zahay ny fiambony zany miambigny ny viagna. Hikilatiko bomba to e. Olo fa tsy nifagnaraka hatrizay natao iona hitratro. Gidragidraka izy to niany mitovy piso ndraiky valavo zany. Mandroso amin'ny salon akato satria ho papa koa fa mandignereo akato. Ya misaotra Ravinato. Mbô magogo mokritonjare tondre we zay amin'ny rideau fotsiny ova kolera afaka raha misoratra kegna ary gnandrere jiaby ato e itkako ny dok mbany lelo tagnana misy charbon viangy fafagna amin'ny rideau to anazy amikapokapoka keo ty akala baraka. Ya mandroso fa zafato sagnarey fa baraka tsika tsy franco. Ay zany anao zany izy magnano affaire amin'ny zanakanao tiangala anjara tokotaninao taloha igny anao lianao zangy asa kilifana zaho. Papa tegna miangavena zaho e mbola mino raha to fa atina refa ela tagna zany na tsy sidiranay zanakanareo e mila mino na refa za magnanio ambarako na tsara ngia iko eky zanakanao e dolo ndengala zanako i zangy tsy napitreren'ny tragno za tsy nangala fanagnare ino mo raha iko io. Zaga miraranao koa zaho zangy tsisy raha konteky ana saka volaky amina zany na hitra tragnonare to za fa magninigny gagno tsisy jery anao io. Zany ndraiky matanao azy losy mare miboaka tragno anahy ngia mare ndre ihotry bokotry tsisy raha ilako are ndao malakilaky ndao mibagny. Wa papa raha fazako tana ohatra dokotry zany azafady papa reso ampatsorogna zare. Fahatragnanare magnanidy jalijaly helinare manina tragnonare mantsiny tegny soake atanare magnanidy zay azay amitovizinare midokotry mbola ifakahita tsara atsika lianao. Tsy raha iko zany ndary mandeha agny zangy tsy mikondy zany franco zanako io voaveliko fogna na tsy manambadere. Oay le aza hitanao izy ngia io tsika mifakahita tanty boribory ro zay saka volaky amina zany aloha tsika Frederic ana tsy mila midokodoko aketo eky. Liana
Ana mila maraka za fa stô adin'olo samby geda Ia, zaveke mandeha aminareo agny. Wa papa nagnino mona magnano raha magnani anakony amin'ny lohazigny teo e. Ko tsy nivolagna ana tsisy raha nagnaniny te. Tokony raha mbo mandefitry foana. Igny hoeverina koa endre za moa zare mety nagnaiky am'raha sady zero mingagny maso ndraiky sake. Tokotantsika nevitra andreo am'jay hoe nagnamboara andre tragno nalendrenkeriny noho ny zare manambola mbola tsy efa malonay. Ia, papa kera magnano zany nefa haiko fisiany zany papa zany na tonga za resy lahatra hiaraka amin'ny zanany beka ave fanagnana jiaby zako fa miteraka amindreo igny fanagnana jiaby mipody amitsika fa tsy tokotany mipitrahandreo i fa mbony fanagnana andre jiaby mioriny amitsika aby jiaby. Avy atao dena zanako zany ary tegna mariny mbilaza agny eky mila hazoko zany agnatin'ny fotoagna fohy magnano bebe vava baka raha voazignanary igny zany fo nalagnako tsy. Mila mandeha Léon Paul tsara heky raha tanao antsoina olo lefa defaka moramora na madamo eferina raha moramora mo denaka mampazo rano agny fa kiky misy darobe hena tsara be vokisiky lay fa iza he ke nandeha agny mandoanao areky tsara be tsy mety tsy mihelankelagna baka raha toy eo ny dobo eo ny avotregny anao en plus ake koa dobo atsika ro maty fa kaigny nakaha fôtako tegna marigny. Wa Léon Paul ke naman minday lakna imo sa mapumay mandinik fofikegnin'olo. Za mambola andeha gnavotronao koa iraha za magnambara na tsara be misy langilagna eky za mampazo rano agny andehezanao hitady foaty araha tsena tsara be madamo mirekireky zay ndraiky laka io magnano hely course lakagna malako mandeha miplanche koa za fa izy amizay milmao za magnindry lakagna io. Anaro tegna lefa ke ndafo anako fa magnanjany tegna mari. Resy lahatra ihany anao ke fa sakavy ambariko anao fa madamo mila ampiana za hangataka lakagny amin'ny ery mama ndraiky baba fô so de tsy amezandreo ampiako ndraiky anao am'zany fa vola ndraiky tsisy banga de tsolanlanina amin'ny tsisy dikany akagny rohetsy farina ambany ndesinao amindreo ka. Matokisa ndraiky enena amin'ny rohetsy zany itsy banga ary mahay mitombo fô minday entagna hafa koa za avy agny fa sakafo afa tsara be ny tragno. Ary ndabasena magnokô za ndraiky magnampignampy anazy areo koa mapetraka fagnotaniagna amina. Yaya ampianao edy za de yaya za tsy maintsy magnampy ana fô ode hoanine hoayada zalahy varavaragny ery yadako zala tegna fa fombo fogna tsy ndraiky akelakelako feky tony any midira fa bakana antegna zala efa raraka amin'ny daladala antany atô ianare tsy tsy mba misy miboaka. Salama aloha anao nine. Salame ary nagneko mayada igny babanabaka manatra raty fa sanazy izy ambadika ka ansôvy dizy fa misy koragna atako aminare roa efa regniko anakagny zany ga fa za io walawalanà be kagny karaha olo te hignino karaha olo mamo regny za ndraiky havy raha misy ino masy tao ato. Zay ndray ery baba mantera baloha na kalme tsara baloha fona baba fô nafinaritra mbola tsy nandeha are efa noatawata iya mbola tsara aloha are baba mbola tsara fô zay ato zao baka izy eda nandeha ny fotoagna nandeha ny volagna de tonga de fa haiky zany lalagna mandeha antsoy amizay io hangataka lakagna zany tegna plano raha lelahy hoe magnisikizigny za io mbola magnentsaho za fa midia tsy ndraiky mbo very mikingakinga kagny anao i anaro ny andriaka zahay hoe sintriny ana mijanona fô aza magnanjany dinine efa natiky tsenjery lalagna jiaby mandeha agny à gauche et droite efa haiky ke azomo izy namana andeha kagny io ya baba tsara fagnontaniagnana zahay ndraiky lakagna fô mandeha fô madamo mipetraka amin'ny tanagna atokisanao i ravinato izy raiky fandeha akagny tonga lakagna akagny ata manakôry izy efa nivolagna hoe tokany andeha kagny ke avela feky izy amin'ny sitrapônazy regny ndraiky raha volagninazy
izy ndraiky kolaka ngara tadiavina amiako ana fa izy koa rato azafady tegna tsy amiako. Iya, misaotra mialoha am'izany iada, efa tsara ny vitanareo. Ary ino ndraiky mô entana andesinao antsuy akagny? Io baba ndraiky niny resaka kimenamena mahazo mijibijibiky fô za andeha hagny raha andibalabala fô ndividy gasy na petrôly. Ataoko misy petrôly Léopold le tsy haiko raha vandivandrana akagny. Eo indrindra atsika mama, le raha tiako hoena neny e hagnitsika villa na hoe handiao amin'ny tampotanagna ny villa io ara-tegna diako misy raha dinihiko manokana mihitsy. Ke napaka tsy atoko isan'aizana koa nandeha akagny na zay raiky na nantegna andeha tagny nakatam-pampana ndraiky vadinafo na moa tsampogno indrindra fa ana zay raiky ho tody poton'olo jiaby akagny aniahnao e. Anao magnano matoky tegna anana zegny fa ana ndraiky ngiako tsy tafidika amanagna ziry ataonao agnatin'ny 2 andro araha kentsika agny ana. Bona loto eky ngia ty e tsy mikapa amin'io lamba maloto triatriaka aveo gotra ny drakaka koa raha nagny loatra Frédéric ty nefa ny zanaka Franco patron andraso antaniko lery inona ny problema lery io inona nga ahoana patron be ahoana anao zay Za moa zio ianao mihitsy ka be maro le fadefaka hoana ao amin'ny tanagna manosy toy. Ahoana lasy ahoana lah teny any zavatra ilay lava tonga de meko anao zay sy papalaza tena mpinamana be ko alao mifanavitra amin'ny fiainana. Zany ya zay mihitsy ka ao atso tialeo pilaty solaire avy akeo am'izay tohagny batterie beto aveo raha fotsifotsy fanaovagna raha maninitsinitsy to ihagny avakeo am'izay zany magnetoro halaiky andraso tonga de calculé quoi 20 millions total patron be 20 millions ohatrinona tsara lesy 20 millions efitra tapotrisa misy miadako zany. Bon merci beaucoup misaotra betsaka lesy zay tsy maintsy aterina tobilanay ianao fa maro zavatra nalainao tato tsy magnino fa vao maika tsara tomobile igny agny amin'ny tafiantsivatrigny direction monsieur hoe alohatsika la tonga de ampiakarina letany de zala reo mite anao agny. Ya i merci patron. Nahazo entagna bojo ho anara lelahy maresaka koa managna zira amindraiky toy e sagnagna ngiahy dagna kamandry ndao ary ya alohatsika sofera tena kilia mafapo misy Franco mianakaby mahazoto mividy entana ato aminahy ato tamy velohany 15 millions zao 20 millions tsara be le tsena. Wala tsy tiako lamba skinna atao hoe ndahana amde misolo lamba fa mangala barakazara tana atao hoe azovy koa matô zagnary andraso zavako ave faraso de misy olo-kafa za moa zio aloha na dividianako lamba aminahy akato mbola misy vola ividianako lamba tsy kapahely natao amongotro anatao mo raha nanankory raha nanjary lefaka azovy mana zay mademoiselle madame moselle anatao mo raha nanjary lefaka indahana dividianagna lamba o zaziskezany ke mbola ino koa izy to lefaka aloha midira amin'ny boutique ke fidi zay tiana occasion sabedany bagna ambilahagna anaovako azy. Bon zao izy madame ile to raiky le skininy ngia fotsy mitsanga tsy ety mihetsika to i skiniky alaro ala manao hoe ala ao da skinao ambadiky akazy to skiny malakilaky fa zany degnano bazarinay mandrapagnanaovako bazary dia sanaketo za kofa voasikiny lambanao tsika ave miaraka mody ya ok to tsara hela za mangala toy fa raha ohatra za kofa tsy hitana teto amin'ny tafiagnagny antafiagnany tsy vakigny ya ok bas oui raha
manjary lefaka mo Frédéric igny sarahana nankory na riany be de fagnahy azy natao sary tsy heza mazah malahelo lamba makotokotiky ongotro tsisy kiraro haigny jiaby feno godran-draka tsy hainany jibiky tsy hainana nankory zay raha ratsikopoko zalahy antegna koa zalahy ohatry zaza madiniky regny ankiranareo ndraiky papako ny mamay zahebaka mbo tihanagna tsara mila fandefitra mila fagnada zany tokony atao aby tsy tanavadegna anesy papanazy efa mandeha telopolo tagno mahery zahavo jaze mbola tsara ny sara mafy ndriky hady agnatiny ka fa hajany tsy ata isarahagna zany baka mama aza joranareo hoisy raha magnanjany satria zaka tegna fa miasaka marigny aloha mandefitry amin'ny tokantragnonay ato zay bas fa za handeha fa mahereza fogna zanako zay sy babanazy tegna tapa-kevitra fa tsy maintsy ingala-pagnampy satria zay ka tsisy namagna ya marigny zany fa na de zany ndraiky mama sy papa mbo mizava olo tsy mangalatra zalanare tanareo mpagnampinare zany izy koa losy raha jiaby kary gidragidraky atsika zay fa za fa izy velo amin'ny ravinando ya mama misaotra asa atako manakory iky tokotany be draoaro igny aloha tsy maintsy agnamboarako tragno fogna karaha nisokatra ndraiky tragnonay ro vaky sa raha misy ologno ka ary mbo olo zao veky la oa azao mety zany wa bo io ady lamba nividiky tamina tabazary be niany igny Frédéric ary anany lasa tonga talohaka anaha nefa nanivolagna taminahy fa mbola handeha amin'ny port zany rendez-vous-na tamin'olo baka zany avena nividy lambandalahy tsy ambela vita mora liana koa tsy mazava aminaha lagnanako fa misy olo tianaka agny za tô zala tsy lefaka heky Frédéric ary alohaka na handeha tsika tô nioroko nagnino mo fagnahanariariana magnani Frédéric so de fa iverina lefaka za tô anaviteny vidianako lamba tamin'ny boutique tarô ensemble igny nagnonofy na iliany tafiriagna zany ndraiky nividianana lamba zany tafiriagna za Frédéric zankily fanafa za tô tsy zaza tegna tsy zaza ana magnary fagnahanao oke ana nividianana lamba tamin'ny boutique tarô avena mifamatraky ino mo famarana zany za tô tsy lefaka tsy mamo tsy nigakatoaka tsy nisesiky za tô niany liana ambarako na tsara tsara niboaka tagnatin'ny tragno tô tato fôlo nividianana raha zany olo hafa zany fa tsy za ary tsoriky amina ary fa nivolaniky tamina koa tsy ambelako vita mora zany lianina mila ambarana za olo nividianana lamba tamin'ny boutique zany asa valerany voalaotrinaky nividianana lamba zany ta ana i tegna misary lefaka marigny Frédéric valerany valoaligny lamba nividiky taminaka evitena magnano mifamatra vonga masona be nahitaka volany isafy mitaigny mbola hamontany zany ana lianina misy ava agnatin'ny tragnotsika jiaby akatona zahavo lamba zany zahavo koa tsy tanakato zany niany tsy maintsy ampodina aminaka vola valoaligny zany sy matana vola malalainy de mena olo jiaby akagny vola i wa Frédéric ana konzala heky mbony posona ana hitako be tazy Frédéric mbola ifamatra nagnano lambana kotokotiky hely na tsy heky viteza tsy heky nijibiky rano tsy heky feky raha nagnanjay hoe tsy ongotro tsisy kiraro ary mbola tsy vita ny tsisy kiraro mbola vakivaky koa masaky komerigna aby ongotro ao za vo aminjay basy tombotronakandre vakivaky izy ndre hitana na koa sy magnano kiraro zany marary tombotronakahy tsy zatra za mitsy zany ary tegna marigny ongotronandre mady ary mbo azofo olo hitako tagny zay Frédéric torotro mbo tsisy very Frédéric zay zala raha fanahaka
oy raha tsy tovizanareo fa hongotro anazy vakivaky zany vao tsisy eky ny zahavako tandrahely amin'ny sogninao misy aminazy aloka izy avy te hagnenga ny rofako izy igny mbola mitovy firofana za fo firofany za nagny tsara lianina zao izy e losona zay io mipody amiray aman-dreninaka io koa tsy tanangy azany aza mipody aminakaka eto anao loso anao mipody amiray aman-dreninaka iny vehivavy manranto tsisy jery zany Frédéric izy koa natako tsy etika andeha hivolaniko aminao atao hoe tsy maintsy nasitrika ena fogna fa misy antony matoza mivolagna zany amina olo zany mitovy ena mbo tsisy verina raiky tsy haiko zany lianina e loso anao mandeha iny efa zany tapa-kevitrinà farany zany hanao raha za agnatin'ny tragno misy antsika to zay mihitsy fa zay tapa-kevitrinaka farany loso anao mandeha zay olo tototry jajiaby zay tonga defa irahanao va avy tsisy jery man ya Frédéric izy koa zany décision na tsy magnino fa handeha za fa olo zany mbaloha anao e Frédéric tegna na tsisy valaka konisike zany Frédéric e fa raha tsy nampitovy ere fogna hongotro anazy vakivaky avy te izy mbola nividianako kiraro koa fagnana vakivaky zany fa tsy tongotsonaka vai avy makalefako olo loso ainy somasomanjaza misisisireo to niantso sitsidiagna ny lakignanahy toy e ary lakignanjovy koa moa reto e tsy lakignan'ery zandriky igny zy ary sosotomokagny malakilaky aky ziravinany to efa havadinaro ary za havadinany ndray hitrika antafiagna mbola mandeha mafy be magnanifo iko nefa alefaka mamay fa tsy voahanitra ambilefaka izy tampony amin'ny lakigna madiniky re afahanehnehinazy vaky lakigna reny ane tsy avy aminaha mafy diako to andreo e avy e zimo Léopold moa tsy mbo hainah magnano zy moramora anao koa nefa antafiagna e zay mafy areo azazintsika to nianiny ine iada sakavy atsofotsofo agny oaly ekely fô misy recherche mikasika raha magnany aza tombotomona akagny zay ndraiky mamanao haika na inangalitra baka nahita eo dia da tsisy olo nangalitra zany e fô efa izy igny raha volaniky taminare tegna efa ampirina pôtika bogosteko mikoragna aho za to e magnetôtô tangasinare ndraiky niny agny radio cassette hempoka tsara tsika to atao misalega hoe aha za leka tsika raha magnany mani fa tsisy recherche mikasika raha magnany abe terinao aminakahy karaha magnany hoe tegna za tsingala iny raha angalangalana avy akagny be ampidiko azy ataoko aminay oa zany eky iada ary oaiza moa natao ihany iada karaha fa nahazo pakitazy be miaraka amin'ny arato za ika tegna tsy tafipetraka e nefa ndeha hignarato tsy planakazy io mandeha roza io amin'ny grand lac ekagny tsy koa zany baba na zaho koa mbo andeha ndeha gnampianao amin'izy zany mavesitra fo lakignatsika to azokazonentagna avy akagny mahana tsendriky mandeha Léopold e ana olo tsara ndraiky fandriagna raiky atsika ravade ya bon ko magnano zany disy iada ana oloaloha ke magnaraka ana vefara fô za fô ana tsy maintsy takako ao ana doko avy eto amin'izay série e atsika to hentagna beto eto nianiko ne misy raha zavagna marina vorintsika mbola jiaby amin'ny tanagnatsika eto ary manomboka zay na sakafo mianara magnamboatra clarinette fô afa misy kiziletera ka fô le raha tegna nahagaga tagny raha fady ary tegna tsika tavela tagny raha lelahy e misy princesse tsara be zay tagny le tandreretsetsy regny tsara zany mirofiny baka za saiky tavela e tegna saiky tavela fitadiavako anatantsika moa tamina vinotry edy vaiavy zany ataovy natakako baka dikan'izany zany tegna bogosy fô raha lelahy hatreto satria tsy nampisiko vaiavy zany tao mboany ery zalahy tompotompiny megeze reo nahita za ko niropaka laho e namezandray za mboany tiale
manangory jor Léopold zay o amizeo tsy fanatik zigny zah matoky fa rohatra ko tsy naty izy efa gedy na Frédéric fageta be magnani marina mitsy raha volagnina zany madame tegna fageda ohatra Frédéric io Léopold zay koa velogna akagny ary tokony efa tonga amin'ny fotoana hitadiavana antsika mihitsy izy raha ohatra hoe mbola megny amin'ny tany ty izy fa nefa moa zany matoy izy tsy miboakatra zay efa zay ny anjara silaritra dia fa Frédéric zany sisa velona eto zay ary za madame ohatrany fa tsy teteraka ntsony za zay efa geda akeo ke mbola hiteraka koa ampinono koa anao mandre ratsy-saina maza fantobovy be topoka tsy atindregny ndeha taiza andeha ampinono he zany fa tsy efa ody ato ody misy olona zany ka ty to dia ampidiro mandroso wala si mo mandresy mandroso ay mo mandresy ty mbola tsara na mandresy mbola tsara anareo jiaby ya mberotra zala ya ohatrany mantsy-mantsagna dianao zany mandresy raha misy problème sa inona no olagna akagny sa misy vava mafaly tena angala vola diko ty monsieur Franco angala vola ya nga mbola tsy namenao le 15 millions ka ty afa nameky Frédéric tsy azoko vola ino moa alainao zany mandresy nomaly zanakanao nangala entana taminaka tao 20 millions total nomaly mbola nangala entana tao koa moa Frédéric tena nangala entana tao izy io sariny amin'ny telefône ao jereko zany sariny zany mandresy sao de olo hafa foana zany zavy tsara io andrasokony ohatrany manjavojavonaka io jereo ve ka ty sary io asana sariny Frédéric asa sa olo hafa koa io ay Frédéric ro tsy lamba magnany io caméra caché monsieur Franco sary mavandy ary tegna sariny Frédéric zindreo fa lambany fondre feno godrany drakaka tegna le maty zala mandiala malohana mandresy fazy sy raha miseky koragna fa vezy mandeha akagny eny are ok mandigny anare za tandreo tsy avy ok avy zay ave mandresy zay ary fa velomy ya ino mo raha hitanao mahatonga anao nampandeha azy teo igny hitanao hitako baka sarte igny so de mbo igny jor Léopold satria lambazigny kao natriatriaka aveke aminjany feno lotony drakaka zany andrasa aloha antsofoko Frédéric so de manana sorta magnanio izy ndraiky nosotrosotro godrany drakaka tagny maloha de so telefône anao fa amininao misy crédit agny zay ia to zay ndrasa antsofoko aloha le rifa mampiasa aloha za raha ty iboaka sady ve tatara talohaka tagny misônina izany allo papa tsara fogna za raha sakantany anao raha misy ino anao moa ndraiky mbola nipody tamin'ny mandresy tagny nangala entagna valerany 20 millions zegny za sady nangala entagna valerany 20 millions zany no moaliko rô raha zany tegna tsy nangala zany za papa tegna mary ke anao ndraiky tsara ndraiky niosotro godra na nagnano sorta hely nandeha tamin'ny magasin mandresy tagny atako ino papa zany agnala mba misy godra ave matiatiaka zany tsy zaho ya ok basy ya ok papa nagnankory tsy zany jor Léopold ro zany tiako zagnahary mbola hitako fô zanako zao izy ifaytsika fô vola zany fa tsy maintsy jor Léopold zany de tadiavitsika tany misingia io zay tegna zany mety aminazy fa za tegna te hita zanako ody mama mandroso raha finatinao ne zany mandroso anao tonga de fa midira ya mbola tsara ry tsara fô wa raha nankory mo natao ravinanto karaha maina maso anahita morany tomoagna sany pony Frédéric le problème oketo baka mama zay sy Frédéric tsy fagnaraka hely satria izy hitako tabazary tagny nagnano tsy izy be teo izy fa teny vidianako lamba izy tamin'ny botiky ta valerany 20 aligny de fite tamin'izay koa ny ioroko zahay hafitantragno tato nagnotoniako azy lambany skininy regny tsy aminazy koa ozy izy nefa ndraiky tegna tsy izy marigny le ologno satria araiky vakivaky hongotro be le araiky nividianako lamba zany everiko raha izy igny baka
ay ajanono zay fitataranao raha zay fa mazava zay zao izy ravinanto anazy beky mandeha aminazy akagny fa zahay magnatitra anao akagny andana mandeha misamby rano Frédéric ka malao tamin'izy mbola mipetraka taminay tato tsy mbô vao miakampiady zahay oky le za tsy ode kagny papa ehe sisy lerany divany aminao ary tsisy lerany isa raha nare za mandamigny raha jiaby da mandeha misamby ranazy akagny tao ya basy papa za fa izy hitanà zegny niady zegny jusque amin'ny ravinanto igny agny alô tadiavintsika zigny fa zegny tegna joro Léon Paul marina zany tonga fotoana zay nambarantsika ny marina lera magaga zany tsy tegna tsy haiko mitsy anare io fa ino antony indesinare zay ho akato aminareo ato tegna gaga za io Ramsey nialany avy tamin'ny managna azy revy tagny nivaritro lako fa tsidrika tragnonareo ato ary gravy da jiro toy todako tegna tsy mandeha pétrole eke avoko na Léon Paul afagnano raha fatana angala baraka zay ho akato koa tegna fanaka Frédéric zalalalahy io to donc le olo nirofika taminazy ary tegna mitovy za marigny ingia toy to dako mety raha lahiky Léopold zalahy toko agnankôry tsara ingia to mo raha niavalefaka zalahy tsara iananao lefadefaka ho anao amin'ny ville toke tanagna ho ana tegna tsy alany tragno tsefa iagnanahy to fa tsy olo ya ny antony tegna nangalana inareo tabazary tao Ramsey mialatsiny raha mindainareo atao zahay satria misy zavatra mifagnanjoko ary tegna nifagnanjoko le raha raha misy raha fahafa marigny aminare kato tegna dôrotro mihitsykone le zalahy roa reto nankory tsara be izy to zavay tsara be fa tegna tsy mazava eo indrindra le resaka zeo mialatsino ya teo raha ohatra ka nanalanareo tamin'ny varitro lakonareo tabazary tao noho ny tantara tsy maintsy ampahafantarigny anareo no antony nagnatsovagna anareo voalohany indrindra maloha zany Joro Frédéric agnarany zanako lahy io agny io madaminazy Liantsoa nankory tsara be io ya toizo fo zay za mahita zanakanao io Ramsey io mitovy zanako io mihitsy mitovy Frédéric mihitsy izy io so de io le Joro Léon Paul aminazy sao zay anarako mihitsy zany za le avy managazira mbola velogno ana Léon Paul mbola hitako aviazanako finika mafy fa tegna ravoravo za zany hazanako tegna tsy mazava aminahy raha toy vaiavy to raha olo lefadefaka sa olo mankory zako ny vaiavy to fa manambady mipitra tsara anazy tanà vatiky ary araiky roana le raiky nirofoko tamin'ny teto igny nividy lamba tamin'ny sarin'olo igny anazy igny ary tegna izy io izy Frédéric ana mifamatra azy igny zay vao mazava aminahy raha ty zao izy mialatsiny amintsika jiaby mitandregny koragna ty ato fa mananjo hitandregny izy to aby atsika jiaby Frédéric ndraiky Léon Paul zanaka anay ndraiky Katy io madamo koa zany zay baka noho ny fomban-drazagna de tsy manjary mitarimy zaza hambagna fa zareo lahy io hambagna de Joro Frédéric nitariminay Joro Léon Paul narianay tamin'ny 2000 nitrangany tantara zany atsika zay 2020 roapolo tagno lasa zay ka sambogeda moa zareo Léon Paul rehefa ndesiny lakagna nandeha nagnagny ndesindesiny rano sy ny tsiko tagny de mety hitanareo tsy haiko fomba nahitanareo azy tagny de izy io copinazy ny mpiangorona niaraka tamin'ny lambanjaza i telo zoro ny sikiny tagny de zany angamba nitazomanareo agnarany jusque Joro Léon Paul ke zanaka anay izy io fa zany ndraiky malôha zany isoragna anareo ny karakara izy fa tsy hoe falaignananao zany Léon Paul fa noho ny fomba tsy maintsy narahy de tsy maintsy nitanterahany ke zany akory tsy midika hoe tsy avanay anao na hoe halanay mbola nisany mandova miaraka amin'ny Frédéric anao dray efa tapitra ke zany babandra Frédé fananganakaha managnaziragny mampizaha lôvanahy tsy mila anareo eky to eky za ary aminakaha baka neta hoe
nagnaraka andindagna ke dikan'izany olo tokony tsy tokony sarahiny ny sarahinare toeragna ke dikan'izany enare efa tsy tia za ary zay efa tsy zany kana ialagna tsigny babe zay fa zahay andehe aloha tsy karaha vade koragna zany karaha andany pétrole fô bon ninay jiaby koragna tegny e zay tô managna azy reka fô are koa mangy zahay aka tsisy tsy mahay zegny place ne jolo Léopold wa mahola aw fa na zany na tsy zany ndraiky baba areo ray aman-dreny teraka tsy azo atao karakory zany fa nafagnarianare za zany nafy aminakahy zany fô cadeau mezakaonare zany misy lako geda be roa hagny mena heliky agnaranzy idako ninareo mampere agnatin'ny 3 andro zy ya sotranao Léopold raha misy raha ilainareo akagny aiza mitsitsy tambaka mandeha to fa mbola ato babanao ndraiky mamanao niteraka anao fa babanao ndraiky mamanao nitarimy anao ndraiky reo agny tsisy firazanana aminao mihitsy reo fa nitarimy anao nagedana fô fa aiza mbanigny zare fa koa tsy zare anao tsy velogno zay ifameno zany zahay amin'ny fagnampiagnanao regninay anao nitrosa tamin'ny magasin mandresy tagny ny faiky vola netaka nalainao tagny noho ny anao zanako zany zay fa mendalagna nareo fa mbola hoavy zay mangenareo akagny zaha ndraiky tegna magniry aminare itsy elefa mody fa mompianarigny chauffeur avy aminjany mivelogno auto ma zany ndraiky kony tsy de halako zako nefa tegna fa tia lambany volo akagny sady za mbo fa tia voatra mbo karaha tia tovitovy amin'ologno aby regny le tsaratsara aby regny hindray garabany akoa regny baka fahazahoako zany re ya manjary ndraiky kony zany mame ary tiako koa findesagna tomobily igny zany mbo titikitiky izy regny za magniry ohatry le zalahy tagny nagnano satroko afara zay aza matahatra anao rahalahy manomboko zay zany zaho ampiantrana tobily ary za rahalahinao anako rahalahy zare tsara be olova toy baba ndraiky niny fô raha ohatra garabany akoa misy laroany regny efitra ny nakategna mahampy ya zao izy anareo lahy moa zany zanakanay ndraiky katity eo madamo zany mamanareo dikan'izany zany papa sy mama sarinay roa zany amin'ny album igny le zazamenaroa igny mazava ho azy anareo lahy mihitsy mbola voateraka herignandro anareo nalaigny sary aloka zay agnary Léopold tamin'ny fotoagna iny fa tantara efa lasa iny ka raha saigny mitovy le lofa am'izay zany tsy misy mahazo nilany tsy misy perte fa samby zanakanay nareo fa noho ny Léopold tsy nitarimigny fogna zany natonga izy somary labolaborosyely fa le tegna mampalahelo za fogna papa sy mama le madame nakaha afanindrofiningiah io so de mofandraiky niaraka fô re tagny le anafa volonvolona zaho zay to mbola tsy niaraka zany agnontania ho azy baka sady napaka agnandra tsy possible fogna tsy zany izy io razoko be fa juste biso hely fô ne zany tamin'ny ragno hely tao tsy maintsy zavako hevitry koa zany agnanaovako biso amin'ny ragnahy koa satria aho madamo koa natany biso tsy maintsy ataoko biso koa madamony io raha kabariny fianakaviagna tony any lahe ke za ndraiky hagnotany anare baba sy mama ke ino mo velogno tegna tany eo amin'ny antsoy eto ampiasainare tomobily are misy tomobily avy aminjany misy tragno mpamondrogna ologno avy tomobily iasagna zany avlomanare tegna ya zay izy rianako aby satria moa zany fiainatsika to irahantsika malala fa mifanaotogna nagnaraka andindagna marika zay ndraiky mamanare te zay neritreritry zay fa hiala aminay tanteraka anao nefa moa zany ny fihavanana io tsy kendragnahary fa tsy maintsy nitabatra foana amin'ny farany ke taty afara anao 20 taona ty afara vao hita ke tsy maintsy amenainao koa ny anjaranao ka raha tiako koragny zany misokatra ho anao ny fianakaviagna Léopold raha piasa tobily moa anareo na ino fa anareo mila velogno foana tsy mangataka amin'ologno efa zava-dehibe aminay zay miarabanao rahalahy piavagna antsika manomboko zay ary mifamangiatsika ya
Za koa ane mba magniry Frédéric mbola indesika aminay managaziragna lastena ampianarika minday lakagna mihitsy aveke amizay antsika magnano concours mihitsy course. No tandrignesitsika teo nagnaraka andindagna